tuvojās nakts un vēl ir tālu jābrauc. Jā, nu reku tā upi gājas pār, ne? Jā. Viss ir izskalots. Nu reku tā es tos ceļus. These washed-out roads make you think about what it would be like to be here in the exact moment when sudden floods take over, when roads simply disappear and there's nowhere left to ride, nowhere to escape. All you can do is climb higher into the mountains and watch as the current carries everything away. Roads, rocks and feeling of safety. In moments like this, nature doesn't ask for permission. It simply arrives and reminds you how small you really are. Kaut kādu riņķi piedāvāja. Atrast bija drāts gabalā, jā. Reku vāģis gājis, jā. Barrage Tamahlet is a reminder of how valuable water is in this part of Morocco. This dam collects rainwater that reaches the mountains only rarely, but sometimes with sudden powerful force. It helps protect the village downstream from floods, while storing water for the long dry periods that always come after. Here, water is never taken for granted. It's something to be held, protected and patiently waited for. Mamī! Atbrauc pa priekšu, es tev pafilmēs arī. Moši tu norauz muti. Jūs ir nopircis CRF. Braukājām. Tu neuzlec virsū kādu. Paska lejā, reku vāģi. Reku kāzas staigā pa kalniem. Redzi? Pa labi. Es neredzēju to te. Lūrēju uz tam kazām. Un drīz tajā gravā. Ej, Uzmanīgi uzliek virsū. Kāds džeks. Ko tas grib? Nē, pa kreisi, pa kreisi. Jā. Tur? There is no road anymore. We are riding through a dried riverbed. Beneath the tires, rocks and sand. Every meter demands attention. It's a quiet all around, and we don't know what lies ahead. We only know one thing. There is no way back. 40 kilometri pa šito. Gandrīz nolikums. Mīgs galīgi. Ej, es te neizbraucu. Izbraucu. Tu kāds beidz? Te mums nogalinās. Domā?
Mēs nav aivi, mēs brauc garām. Nē, ir. Nu, cits nevar būt. Par mājām. Netiek pāri, ja? Rekulējā jānobrauc, te? Tur var, ja? Jau viss slēgts, ka mums varbūt jābrauc. Nebūs. Nevajag mīst, vajag braukt. Jā, ja nemīzīs, tad būs braukt. Bonjour. We need to go there. Gorges de Jaffar? Yeah, tur. Oui. Tur you okay? Oui. Yeah? Oui, j'ai le bébé. Kas ir? Sentir un bébé. Oh, no. Oui, moi je bébé. No, kārta. Nav arī ko ēst. Sentir. Nē. Nezinu. Var? Jā, pa šito. Pa kanjoniem. The deeper we ride, the narrower it becomes. The surface beneath the tires changes. The rocks get bigger, the ground rougher, and our pace slows down. Every meter demands attention. Var jau būt. Te būs jātiek telti. Fondiņi visur iet cauri, ne? The feeling is unreal. It's like we are no longer in Morocco, but inside a film about Native Americans, silence, towering stone walls, and the sense that nature makes the rules here. Only later we realize that this place has a name, Gorges de Jaffar. Jā. Kur mēs ir? Tas ir kanjoni. Kanjona iekšējā, kanjona sirdī. Vienkārši. Jā, mēs bija reku tur augšā, tur, starpiņā, starpenē. Tuvojās nakts un vēl ir tālu jābrauc. Mēs te paliksim, tāds kirbuls mums tā. Jā. Sašķelsies. Ej, tu no!
Crazy, ne? Caurums, jā. Pagaid paprastu filmē. Es pagāzēs pa priekšu, vai tur var ielikt instiņā šitā. Šitā ir tā vieta, ko es teicu, pēc daži ceļi, kas jāizbrauc. We ride out between the cliff walls. It's already getting late and darkness is closing in. We are hoping to find a way forward, but what opens up in front of us is very different from what we expected. Bet ceļš te vienkārši nav, te ir reku pilns, klais lauks, un mēs vienkārši asiem akmeņiem. Jēsim. Izskalots, jā? Jātiek jau ir kaut kā. Kur tu brauc? Tur tak nevar iebraukt. Nu, bet tur redz, kādos akmeņos tu brauc iekšā. Es tur nebraucu. Jābrauc reku pa labu vairāk. Pa šito pusīt. Ej, jā, davai nometam mierā. Met zemē. Da nav jau riepas puši. Diezgan lielā pakaļā mēs īstenībā. Te nav vienkārši ceļš. Te ir reku tāda te akmeņi visur. Visur. Un te nav vienkārši ceļš. Mums jātiek kaut kur tur vai es nezinu kur. Tums nāk. Jā, jādomā. Jā. Tas ir kaut kāds ceļš, nav? Jau pagad tā mums jāsaprot, vai mēs pēc tiek augšā. Nu, izskatās jau, ka reko jālaiž te. Lejā jau tiek. Augšā arī tiks. Bravo, jā, jā. Tagad es nokāpšu nolaikam. Es nezinu. Reku var, reku Aivi. Brauc vēl uz priekšu un viņš tā slīp, man liekas, uziet, bet nu paskaties. Es jāra. Tiksi? Do ručkā, do ručkā. Aiziet. Tās ir Hondas. Hondas. Ar Hondām visur var izbraukt. It looks like we won't have to sleep out on the rocks tonight. We made it through.
After a long stretch off-road, reaching the highway feels surprisingly good. Now, all that's left is to find a place to stay for the night. Ābolu plantācijas. Ābolīši. Kā mēs garām tiks tiek, reku, netiek pa grāvīt. Padot malā. Tas varbūt drošāk par nāģi uz galvu. Vakars klāt, bet nu, dabūjām. O ne? Jā, numuriņš. Ejam iekšā. Nu, kas mums te ir? Tāds ir tāds. Dabūjām. Apiņa. Lokāls. Jā, lokālā stila. Ieturēts. Jā, viss ir tā kā vajag. Bet ir? Reku, tur ir durtiņas, jā, paskatāmies. Dušs ir. Mums ir ābols pastāstīja. Ābols. Ja? Ābols no plantācijām. Mēs braucām cauri un... Pat roku, kā pat teikšu. Man liekas smakt, man tiek rētīgi. Daudz ropastu, tas jau beigsies. Iztur ilgāk nekā man DJ kamera. Es abi divus nāpērku, ka mēs uz Rumāniju braukām. Pirms 3 gadiem ropastu vēl iekts. Urās, kamera gan nav. The morning is cold, and there is still a long road ahead. We can't afford to linger, so we get moving while the day is still fresh. Today, we still want to enjoy the off-road riding, but time is limited, only half a day. The next stage is already on our minds. The bikes need to be delivered to the storage in Spain, and before that, the ferry. But for now, we are not thinking about it too much. There is still a moment, we can still ride. Jā. Reku lejā iet ceļš tur. Jābrauc apakaļ. Ui, ēzeli nobieda, ēzeļu zirgi. Jā. Liekas, ka jāiet skatīties, kur ir ceļš. Kas tas bija? Kaut kas šāva?
Nē, kaut kas reāli šāva. Jā, ar lodēm. Pamūk no malā maziņa, ka nesanāk šmūris vakarā. Jā, tas ir galvenais vadonis. Pārkraut kravu pa šito sodu pienākam. Gandrīz palika bez numuru. Pļonkā viss ir noreku. Labi, ka pamanīja. Savādāk mājā toču netiktu. Jā, ko tu moci nozadz, vai? Jā, es numuru noņems nost un liks te. Kamēr liek numuru, tikmēr jau, re? Šitas arī jāskrūvē no. Te izskalots arī. Mē. Redzēji? Gandrīz norāva uz gurķī. Dear road, not every decision we made was the right one, and it didn't need to be. You always carried us forward. Even when you led us to places we never planned to reach. You gave us easy moments, you gave us exhaustion, you gave us fear too, but everything was for real. No filter, no second takes. On rides like this, we stop searching for answers. We accept that time moves fast and nothing should be put off. Every mile we rode left a mark, not on you, but on us. And those are the things we carried with us. Sūtam atpakaļ mājās. Get it, watch me. Get it, get it, watch me. Get it, watch me. Try and fool me, I won't break. Everything I want, I take. Never hesitate, don't wait. You're playing my game.